En esta ocasión demostraremos que si z1, z2 y z3 son números complejos distintos 2 a 2, tales que satisfacen esta igualdad, entonces estos tres puntos determinan un triángulo equilátero. Entonces, para demostrar que estos tres puntos determinan un triángulo equilátero, basta demostrar que la distancia entre z1 y z3 es igual a la distancia entre z2 y z3 y que esto es igual a la distancia entre z2 y z1. Sin embargo, la distancia entre z1 y z3 es la norma de z3 menos z1. La distancia entre z2 y z3 es la norma de z3 menos z2. Y la distancia entre z2 y z1 es la norma de z2 menos z1. Entonces, para demostrar que estos tres puntos determinan un triángulo equilátero, basta demostrar que la norma de z3 menos z1 es igual a la norma de z3 menos z2 y que esto es igual a la norma de z2 menos z1. Entonces, como estos tres puntos cumplen esta igualdad, entonces de aquí obtenemos que z2 menos z1 por z2 menos z3 es igual a z3 menos z1 por z1 menos z3. Entonces, z2 menos z1 por z2 menos z3 es igual a z3 menos z1 por menos 1 por z3 menos z1. Entonces, z2 menos z1 por z2 menos z3 es igual a menos z3 menos z1 al cuadrado. Por otro lado, como estos tres números cumplen esta igualdad, entonces z2 menos z1 sobre z3 menos z1 es igual a z1 menos z3 sobre z2 menos z1 más z1 menos z3. Entonces, z2 menos z1 al cuadrado más z2 menos z1 por z1 menos z3 es igual a menos z3 menos z1 al cuadrado. Entonces, z3 menos z1 al cuadrado más z2 menos z1 al cuadrado más z2 menos z1 por z1 menos z3 es igual a 0. Entonces, z3 menos z1 al cuadrado más z2 menos z1 al cuadrado menos z2 menos z1 por z3 menos z1 es igual a 0. Entonces, z3 menos z1 al cuadrado más z2 menos z1 al cuadrado menos 2 veces z2 menos z1 por z3 menos z1 es igual a menos z2 menos z1 por z3 menos z1. Y entonces z3 menos z1 menos z2 menos z1 al cuadrado es igual a menos
z2 menos z1 por z3 menos z1. Y entonces z3 menos z1 menos z2 más z1 al cuadrado es igual a menos z2 menos z1 por z3 menos z1. Y entonces z3 menos z2 al cuadrado es igual a menos z2 menos z1 por z3 menos z1. Anteriormente ya habíamos obtenido esta igualdad. Ahora lo que vamos a hacer en la igualdad 1 es despejar z2 menos z1. Entonces, haciendo eso, nos queda que z2 menos z1 es igual a z3 menos z2 al cuadrado sobre menos z3 menos z1. Observemos que podemos dividir por z3 menos z1, ya que z3 menos z1 es distinto de 0, pues z3 es distinto de z1. Y ahora en esta igualdad también despejamos z2 menos z1. Entonces nos queda que z2 menos z1 es igual a menos z3 menos z1 al cuadrado sobre z2 menos z3. Nuevamente observemos que podemos dividir por z2 menos z3, ya que z2 menos z3 es distinto de 0, pues z2 es distinto de z3. Entonces ya de aquí obtenemos que z3 menos z2 al cuadrado sobre menos z3 menos z1 es igual a menos z3 menos z1 al cuadrado sobre z2 menos z3. Ahora note que z3 menos z2 al cuadrado es igual a z2 menos z3 al cuadrado. Entonces nos queda que z2 menos z3 al cuadrado sobre menos z3 menos z1 es igual a menos z3 menos z1 al cuadrado sobre z2 menos z3. Y entonces z2 menos z3 al cubo es igual a z3 menos z1 al cubo. Y entonces la norma de z2 menos z3 al cubo es igual a la norma de z3 menos z1 al cubo. Sin embargo, la norma de z2 menos z3 al cubo es igual a la norma de z2 menos z3, esto al cubo. Y lo mismo sucede con la norma de z3 menos z1 al cubo. La norma de z3 menos z1 al cubo es igual a la norma de z3 menos z1, esto al cubo. Y entonces sustituyendo nos queda que la norma de z2 menos z3 al cubo es igual a la norma de z3 menos z1, esto al cubo. Y entonces sacando raíz cúbica nos queda que la norma de z2 menos z3 es igual a la norma de z3 menos z1. Finalmente, de esta igualdad obtenemos que la norma de z2 menos z1 sobre z3 menos z1 es igual a la norma de z1 menos z3 sobre
z2 menos z3. Entonces, la norma de z2 menos z1 sobre la norma de z3 menos z1 es igual a la norma de z1 menos z3 sobre la norma de z2 menos z3. Sin embargo, la norma de z1 menos z3 es igual a la norma de z3 menos z1. Entonces, la norma de z2 menos z1 sobre la norma de z3 menos z1 es igual a la norma de z3 menos z1 sobre la norma de z2 menos z3. Sin embargo, la norma de z3 menos z1 es igual a la norma de z2 menos z3. Entonces esto es igual a 1. En consecuencia, la norma de z2 menos z1 sobre la norma de z3 menos z1 es igual a 1. Y entonces la norma de z2 menos z1 es igual a la norma de z3 menos z1. Y por lo tanto, la norma de z2 menos z3 es igual a la norma de z3 menos z1. Y esto es igual a la norma de z2 menos z1, que es lo que queríamos demostrar.